Haimena ze Zeme News gu mansa ge kelum de lei. Namai â Zeme News mansa pei mak ku lei kagene, Zeme Idol kum 2022 gu criteria benai rule ze nangnui suage rang gai ra de lei. Zeme Idol kum 2022 ge gun neime leine aipaube video ze pitut kai ra hangge kiam gai de lei. Henai kum kum 2022 ga Zeme Idol audition heleu tew kahelitbe ze round kechum riâ bam gu lei ze kacheu lei. Zai chidu online ne ra lei ze sa lei. Haimena chi ra hangge Zeme Idol kum 2022 gu ge gun neime leine heleu tew lu zai video bang lu ze judgesme dage lang gai ra lei ze sa lei. Zai châugume Zeme Idol kum 2022 gu ge gun nei leime â chi ra hangge kepeikeu hezie 10 gene kepeikeu hezie 20 riâ registration ze let la lei ze kacheube rang gai de lei. Chipau ziegene Zeme Idol kum 2022 gu henai kum ga i du gu ku leime â chi ra hangge kepeikeu hezie 10 gene kepeikeu hezie 20 lungge nangnui zi peiwang ai kam ra de lei ze kacheube rang gai de lei. Zai nangnui zi registration tew luai lu ze nangnui gu video audition hangge peiwang gai rabe mai ze kepeikeu hezie 22 gene ncheukeu hezie 2 kum 2022 riâ lamui lei. Zai audition hangge nang ngam lu mei zai ngam lak mei cheube chi rabe mai ze ncheu hezie 12 kum 2022 mai ge nangnui gu audition gu ze result declaration tew dai gu lei ze kacheu lei. Zai audition ge nang ngam lu ze first round ge nang helit dai ra hangge nang gu video submit tew rabe mai ze ncheukeu hezie 14 gene ncheukeu hezie 22 kum 2022 riâ peting lamui lei. Zai first round nang ngam lu mei ngam lak mei kacheube pe gu result declaration ze ncheukeu hezie 28 kum 2022 mai ge liâ dai gu lei. Zai nang ne first round ge ngam lu na second round hangge nang video penui dage judgesme dage peiwang gai rabe mai ze ncheukeu hezie 29 gene ndikeu hezie 7 kum 2022 riâ lamui lei. Zai second round ge nang ngam lu mei ngam lak mei kacheube pe gu result declaration tew dai rabe mai ze ndikeu hezie 12 kum 2022 mai ge liâ dai gu lei ze kacheu lei. Zai nang ne second round ge ngam lu ze third round hangge nang gu video peiwang gai rabe mai ze ndikeu hezie 14 gene ndikeu hezie 22 kum 2022 riâ lamui lei. Zai nang third round ge ngam pat lu ze top five finalist hangge kelang rabe mai ze ndikeu hezie 29 kum 2022 mai ge top five finalist ze liâ dai gu lei ze kacheu lei. Zai nang top three ngam lu ze top five finalist hangdime leine chi ra hangge top five gu video peiwang gai rabe mai ze kepaîkeu hezie 2 gene kepaîkeu hezie 12 kum 2022 riâ lamui lei. Haimena chi ra hangge top five gene finalist hangge kelang rabe mai ze kepaîkeu hezie 15 nchat 2 ze minute 22 hige top five gene finalist hangge voting hi ze chu gu lei ze kacheu lei. Zai chize online gene vote tew gu lei ze sa lei. Zai top five gene finalist hangge kakelangbe ze voting ze luai gai rabe mai ze kepaîkeu hezie 22 nchat 11 ze minute 59 hige luai dai gu lei ze kacheu lei. Zai Zeme Idol kum 2022 gu ge ngam lube peu zai ngam lube pui zi rangpat rabe mai ze ncheukeu hezie 22 kum 2022 hegî kunta 2 hige rang gai gu lei ze kacheu lei. Helit ramme leine chi ra hangge video benai heleu nangnui gu peiwang rabe gu rule ze rang gai dai ra de lei. Heleu helit rabe ge hekuâ helat ka mâ du kime lei, nang tew nei neibe hekuâ helat ne tewbui lei ze kacheu lei. Zai nang heleu tewbe ge mic du teidau dui zai music zai track ramme nang kai nei neibe gene du kai dui lei ze kacheu lei. Zai nang video bangbe ge landscape mode kacheube bang pi ra lei ze kacheu lei. Video ze bang pi ra zai airunne mak ze video export tew dezaine du 720p ne nangnui export tew lu ze lang gai ra lei. Zai nang heleu nai video ze record tew cham dui lei, heleu record tew cham zai video record tew cham lu ze nang editing gene tew hero dui lei ze kacheu lei. Heleu ze megu leu megu leu tew sa mak kai mina hangna hangchum du heleu ka gene tew dui lei ze kacheu lei. Zai nang video lang rabe tak ze nangnui ze kecheîne rang gai dai ra de lei. Video lang rabe tak ze Google Drive gene nang upload tew gai lu ze ZMO ’mbau gu Gmail ge nangnui Google Drive ge nangnui upload tew gai lube ze pe gu link ze share tew gai ra lei ze kacheu lei. Zai mâ keta leine ze judgesme gu decision ze final de lei. Zeme Idol kum 2022 gu ge helit ku leime â chuna i rangkeube leine pe gu rule ze nangnui follow tew kam ra lei ze kacheu lei. Zai judgesme ramme ne criteria benai pe gu rule rangkeube leine ze nangnui pechai sui mak ti zai na nangnui audition gene du ngam lak ti ze disqualify du de lei. Zai nangnui gu heleu video recording tew lube ze zememusicorganisation@gmail.com ge lang gai kam ra lei. Aigene asam sa ba loi gai de lei, nangnui ne pie gai zai ’ngking gai bibi ziene haimena ze tuâ de lei.